peukara salah nyoe. Nyoe kontribusi ureuëng nyan. Kan seubatéh tukang jak seumeubeuet inan. Tapi beuna destination jih, tujuan akhé geukheun. Lagée main bola nah. Tujuan akhé tamain pertandingan bola, walaupun 90 menit, tahadapi saboh pertandingan dari demi pertandingan dari kompetisi, peue semi kompetisi ataupun full kompetisi untuk mendapatkan juara kan. Peue cita-cita dan destination ureuëng dayah uroe nyoe? Hanya seubatéh jak beuet. Peue beda deungon awak jak beuet di Gorontalo ni, ataupun di Guntur, ataupun di Jawa Timur ni? Kan nyan, geutanyoe beda ureuëng Aceh nyan. Karena dia memiliki identitas bangsa Aceh, yang memiliki negara Islam Aceh untuk melindungi bangsa Aceh. Kan jak beuet, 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 beuet. Watée, onek, peue kah kajak beuet? Lôn ka kuteupeue. Peue meunan, peue uroe nyoe nyang teujadi di Aceh? Pesantren meuribée ka. Tetapi perubahan bangsa Aceh malah mundur 1000 thon. Ha, deuk meutem paneng. Na kaya ketua-ketua yayasan saja. Nyang keu lôn nyang ketua dayah kan ketua yayasan. Moto mewah, rumoh mewah. Watée meuninggai sidroe-droe ureuëng meuribée ya trok. Ipa i cukup galak, yang penting bék dilawan. Nyoe ka takontrol. Karena ureuëng Aceh ka terlanjur fanatik buta terhadap teungku nyoe keu lôn. Hana lé geukoreksi peue destination of our country. Hana lé destinasi geutanyoe. Ka hanya seubatéh, persis lagée awak GAM nyoe lakée ma. Awak GAM jih tujuan merdeka. Persis lagée ureuëng kueh mon nah. Tujuan kueh mon B2BI. Karena meuteumé batée cit, ka lhée-lhée ngon cit hana kueh mon lé. Meunan cit perjuangan awak GAM baroesa. Ha, ka lhée-lhée ngon batée cit hana teumé kueh mon lé. Meunan cit Teungku Hidayah. Ka lhée-lhée geuh ngon program sipa-i. Hana lé destination reupah nanggroe. Teuaka-aka reupah nanggroe nyan bah urusan awak GAM mantong, kon urusan teungku. Ka lagée nyan. Jadi peue solusi jih? Mufakat, berjamaah dengan destination reupah dan peudong keulai negara Islam Aceh. That is our solution. Geutanyoe solusi hana laén, cuma merdeka. Meunyoe hana merdeka Aceh nyan, ditimoh igoe manok, kiamat dunia ureuëng Aceh meutem paneng dan udeb di yup tapak Indonesia. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Tapi bunoe na su-eu nyoe kan. Sidroe treuk soe bunoe? Dari Ayah, dari Teungku Ayah. Ayah. Ayah, Abu Bakar Bashir. Oke, mungkin Teungku Boy peureulée neupahami nyang lôn peugah nyan, lôn maksud untuk lôn tanggapi bacut meusibisiat, Yang Mulia. Jeuet, jeuet, nyan silakan. Ka sepakat, karena lôn dari jam awai, ka lheueh lôn pernah lôn coba, kan. Mungkin memang bukan dari segi nyoe, tapi dari segi peudong hukum syariat. Karena apa? Walaupun tanyoe na di syariat tidak sesuai lé. Sehingga walaupun nyoe tapeugah aju, tetap lôn tamong pernah mencoba dalam Front Pembela Islam ataupun FPI jameun. Sehingga apa geutanggapi lé Teungku, lé gurée kan, yue piôh lôn dalam bab nyan. Nyang keuneuk peugah dengan jawaban jihad tanyoe nyang keuh rab beuet. Satu segi kita A plus memang benar jihad kita dari segi beuet, tapi kalau untuk tidak kita realisasikan, arti jih tapeudong nanggroe untuk tapeujak syariat, sedangkan tanyoe tabeuet bunoe untuk jihad tanyoe bak beuet pasti untuk peukong hukum syariat. Sedangkan uroe nyoe nanggroe tanyoe hanjeuet lé syariat. Itulah yang menjadi hari ini bertolak belakang dengan pemikiran lôn, Yang Mulia, lôn pribadi kan. Mungkin bak gurée-gurée dan rakan-rakan lain insya Allah teungoh tameupakat-pakat, teungoh tameuajak-ajak supaya geubangun cit keusadaran nyang na bak diri nyan. Karena meunyoe ureuëng nyoe ka sepakat, lôn rasa cukup kuat persatuan nyoe, Yang Mulia. Karena meuploh boh kitab, kitab fikah tertulis tentang bab jihad dan juga tentang masalah sirah segala macam. Itu tertulis tentang jihad bagaimana dilakukan oleh Rasulullah untuk peudong Islam nyoe secara kafah. Meunan lé silapeh, Yang Mulia. Terima kasih. Nah, nyoe pertanyaan Teungku Ayah bunoe, Yang Mulia, silakan tanggapi. Enggak, tapi lôn tamah bacut ata droeneuh nyoe, lôn tamah sekedar menguatkan mantong. Ya. Karena uroe nyoe selama 79 thon Indonesia di Aceh, hana lé ureuëng di dayah nyang mati syahid. Lakée ma, kon syahid dalam arti peulaén, hanya pribadi kan. Tetapi secara kolektif, secara berjamaah hana lé. Pakon lôn peugah nyan? Karena ka terjadi dualisme hukum di Aceh nyan. Karena leubeh dipeumulia Pancasila daripada hukum negara Indonesia nyan Pancasila kan. Ha, sedangkan ureuëng-ureuëng geutanyoe kan Islam lam rumoh, lam dayah, lam meunasah, luwa hanjeuet. Peue jih jihad nyang tapeubuet? Jihad mita raseuki beutôi. Jihad menafkah, memberi nafkah aneuk istri beutôi, jihad. Tapi jihad untuk bela Islam nyang kafah hana lé. Pakriban cara tapeudong nanggroe Islam kafah, sementara leubeh tinggi Pancasila nyan, hukum negara KUHP nyan daripada hukum Quran nyan? Peue makna seusunggoh jih dalam udeb geutanyoe nyan? Nyan kan naif that kan? Lôn cukup sedih seubeutôi jih. Ka lôn ragu keu ureuëng-ureuëng nyang ka cinta Indonesia nyan. Khusus jih ureuëng-ureuëng teungku-teungku bunoe. Sedih tanyoe. Sedih jih peue? Di saboh pihak gobnyan ya geumaté, di saboh pihak Islam peureulée kafah. Hana mungken nyan teujadi ketika teujadi dualisme hukum di Aceh. Maka pakon kafah di Brunei Darussalam Islam nyan? Karena negara Islam melindungi Islam. Negara Islam Brunei Darussalam melindungi warga negara Melayu yang Islam. Di Aceh lagée nyan jameun. Lagée teujadi uroe nyoe di Brunei Darussalam, Teungku Boy. Sedih kan tanyoe? Ôn takalon Teungku Dayah geutreun moto mewah, peugah haba mewah, geuduek ngon Koramil, peresmian rumoh sakét ka trok teungku-teungku nyang dipeumulia. Terkesan, peue lé nyoe nyang teujadi? Karena mungkin cara seumiké lôn beda ngon ureuëng droe. Di Aceh kan hanjeuet nyan cit. Itanyoe pane na itam Islam. Hana itam. Tetapi soh bumoe asoe geutanyoe hanjeuet tapeuteupat lé geutanyoe. Teutap keupeuntengan kèk ikheun. Na teupeue kèk? Teutap keupeuntengan KEN ikheun. Teupeue KEN? Kawasan ekonomi nasional ikheun. Kawasan ekonomi khusus. Hanjeuet lé tasentuh hak bumoe geutanyoe. Persis lagée rumoh geutanyoe. Tapeugah ata rumoh geutanyoe, tapi rata kama hanjeuet tatamong lé geutanyoe. Kai peuteuntée lé jih, nyoe kama nyoe ata pulen, nyoe kama jih walaupun nyan rumoh kah. Jeuet lagée nyan. Sedih bansa Aceh kan? Jameun pakon hana ada nyan. Pakon hana kebebasan beragama di Aceh nyan? Karena na negara hukum Islam. Negara Islam yang melindungi hukum Islam. Hanjeuet bebas nyang mandum agama itamong u Aceh nyan. Persis lagée Brunei Darussalam uroe nyoe. Tapi pakon teungku-teungku nyang hanjeuet geucegah? Hana keukuatan kan? Pakon hana keukuatan? Karena hana geumeusaboh. Pakon hana geumeusaboh? Karena hana cita-cita untuk peudong negara Islam nyan. Akan hana literasi dengan sistem kurikuler di dayah nyan. Karena di dayah nyan dikontrol lé sipa-i nyan. Keempat, meunan ilée, tetap semangat istiqamah, keumoe ngon su-eu Teungku Amir bunoe. Teungku Ayah. Teungku Ayah, lakée meu'ah, nyan sangat sensitif seubeutôi jih. Nyan kan persoalan simbol negara. Karena Teungku nyang lôn teupeue, Teungku Abi, bèk lôn kheun trang that. Teungku Abi nyan, inisial Teungku Abi, lôn kheun, lôn harôh lôn pakai bahasa nyan, karena kan menyangkut dengan hukum sipa-i. Gobnyan geuteuntang nyan dasar filosofi peukheun ideologi Pancasila.